Pero claro, es que no sé si estoy... ¿Y no hay forma de cargarla en el coche USB o sí, mientras estamos volando? Sí, pero claro, el coche mío sin contacto no Ah, funciona ah. el puto mechero. El mío sí tiene... Este se ha despegado. Bueno, pero ya se aguanta. Se aguanta. Yo lo pegaré Eso con creo. lotite. No, con cola caliente. A ver. Mejor que lotite aquí no se puede. No, se derrite. Se lo... Me voy a tirar un poquito para arriba. A ver si... Como dices tú, que cuando salga, que no salga para abajo. Ya, hacia arriba, ¿no? Eso es. A ver, yo creo que irá bien. ¿Lo tiro yo? No, de momento voy yo. Y luego ya. A ver, va, Yo prefiero que lo tires tú también. Sí, aprendo yo también a...